هذه الليلة المقبلة سلاما بغير ألم ولا قلق ولا تعب ولا خيال، لنجتازها أيضا بسلام وعفاف وننهض للتسابيح والصلوات كل حين وفي كل مكان نمجد اسمك القدوس في كل شيء مع الآب غير المدرك ولا المبتدئ والروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور كلها آمين. صلاة النوم من النهار المبارك مقدمة للمسيح ملكنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، ونرجو أن يغفر لنا الخطايا الكثيرة آمين. من مزامير وتراتيل لمعلمنا داود النبي بركاته على جميعنا آمين. يا ريت كل واحد ياخد بركة مزمور لو سمحت يا جماعة. صلاة النوم من الأعماق صرفت إليك يا رب، يا رب يسمع صوتي إلى صوت تدعوني إن كنت للأسام واصلا. يا رب يا رب من يثبت لأمن من عنك المغفرة من أجل اسمك صبرت لك صبرت نفسي من ناموسك وانتظر نفسي خليني محى الصبر انتظر من عند رب عظيم هو خلاص وما يخف. إنجيل لمعلمنا ماري لوقا البشير بركاته على جميعنا آمين. اتفضل هنا حبيبي. وإذ إنسان كان بأورشليم اسمه سمعان، وهذا الإنسان كان برا تقيا متوقعا تعزية إسرائيل، والروح القدس كان عليه، وكان قد أعلم بوحي من الروح القدس أنه لا يرى الموت قبل أن يعين المسيح الرب. فأقبل بالروح إلى الهيكل، ولما دخل بالطفل يسوع أبواه ليصنعا عنه كما يجب في الناموس، حمله سمعان على ذراعيه وبارك الله قائلا: الآن يا سيدة تطلق عبدك بسلام حسب قولك، لأن عيني قد أبصرت خلاصك الذي أعددته قدام جميع الشعوب، نور تجلى للأمم ومجد للشعب إسرائيل، والمجد لله دائما آمين. نسجد لك أيها المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس لأنك أتيت وخلصتنا. هو ذا أنا عتيدنا كتمام الديان العالم ومن تعبا من كثير ذنوبي، لأن العمر المنقضى في الملاهي يستوجب الدينونة، لكن توبي يا نفسي ما دمت في الأرض ساكنة، لأن التراب في القبر لا يسبح، وليس في الموت من يشكر ولا في الجحيم من يشكر، بل انهاري من رقاد كسوة الرواعي إلى المقدس بالتوبة قائلة: اللهم ارحمني وخلصني. لو كان العمر ثابتا وهذا العالم مؤبدا لكانت لك يا نفسي حجة واضحة، لكن إذا انكشف فعالك الرديء وشروق قبيحة أمام الديان العادل، فأي جواب تجيبي وأنت على سرير الخطايا منطرحة وفي أخضاع الجسد متهاون أيها المسيح إلهنا؟ لكرسي حكمك المرهوب أفزع، وللمجلس دينونتك أخشع، ولنور شعاع لاهوتك أجزع نشاط المتدنس الراكد على فراشي والمتهاون في حياتي. لكني أتخذ صورة العشر قارعا صديق اللهم اغفر لي أنا الخاطئ. كانين كائن كاستوسيون استونيون آمين. أيتها العذراء الطاهرة ازدلي ظلك السريان وهنا على عبدك وعبادي أمواج الأفكار الرديئة عني، وانهضي نفسي المريضة للصلاة والسهر لأنها استغرقت في سبات عميق، فإنك أم قادرة وحيمة معينة والدة ينبوع الحياة ملك وإله يسوع المسيح رجاء نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا كلنا يمين. كريا لايسون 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 قدوس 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 رب الصباوت السماء والأرض مملوءتان من مجدك وكرامتك. ارحمنا يا الله لأبواب الكل
أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الرب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معينا في شدائدنا وضيقاتنا سواك. يا رب حل ويغفر ويصفح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا، والتي صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخفيات منها والظاهرات. يا رب اغفر من اسم القدوس الذي دعت رحمتك يا رب وليس خطايانا. اجعلنا مستحقين أن نقول بكل شكر يا أبانا الذي في السماوات، تقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. لك أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا وادخلنا في جميع لكن جينا من الشرير في المسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. تفضل يا رب أن تحفظنا في هذه الليلة بغير خطية. مبارك أنت أيها الرب إله آبائنا ومتزايد بركة، واسمك القدوس مجروم مجدا إلى الأبد آمين. فلتكن رحمتك علينا يا رب كمثل اتكالنا عليك، لأن أعين كل تترجاك، لأنك أنت الذي تعطينا طعامي في حينه. اسمعنا يا الله مخلصنا يا رجاء أكثر الأرض كلها، وأنت يا رب تحفظنا وتنجينا من هذا الجيل وإلى الأبد آمين. مبارك أنت يا رب علمني عدلك، مبارك أنت يا رب فهمني حقوقك، مبارك أنت يا رب أنر لي برك، يا رب رحمتك دائمة إلى الأبد. أعمال يديك يا رب لا ترفضها، لأنك يا رب صرت لي ملجأ من جيل إلى جيل. أنا طلبت الرب وقلت ارحمني وخلص نفسي، فإني قد أخطأت إليك يا رب، لجأت إليك فنجني وعلمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي وعندك ينبوع الحياة. وبنورك يا رب نعاين النور، فلتأتي رحمتك للذين يعرفونك وبرك للمستقيمي القلوب. لك تجب البركة، لك حق التسبيح، لك ينبغي التمجيد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وبعد الدهور كلها آمين. جيد هو الاعتراف للرب والترتيل لاسمك أيها العليم، يخبر رحمتك في الغلوات وحقك في كل ليلة. يا رب جميع ما أخطأنا به إليك في هذا اليوم، إن كان بالفعل أو بالقول أو بالفكر أو بجميع الحواس، فاصفح واغفر لنا من أجل اسمك القدوس وصالح ومحب البشر. وانعم علينا اللهم بليلة سالمة وبهذا النوم طاهرا من كل قلق، وارسل لنا ملاك السلامة ليحرسنا من كل شر ومن كل ضربة ومن كل تجربة العدو، بالنعمة والرأف ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد الجنس ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي يليق بك مع المجد والإكرام والعز مع الروح القدس المحي المساوي لك الآن وكل أوان دار كل أمين. أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي بالغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا، وزدنا إلينا ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، إن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد.
exoti, emon, o Kyrios, metasos, agios, estin, obeti, valefsi, sebense, evium, Tienos en doxas en trug nevumato, agio, dikeos, estin, obeti, ovji, sebense, evion luin, evo raneion, tob nevumato, agio, imenus, estin, obetir, se sabere, sebense, evion isos, evoraneion, tob nevumato, agio, Kyrios, estin, obetir, lalasin, sebense, evion matosen, evoraneion, tob nevumato, agio, nemeios, estin, obetir, exalasin, sebense, evion ontosen, evoraneion, tob nevumato, agio, bimenot, estin, obetir, ranasin, sebense, evios stavros, evoraneion, tob nevumato, agio, temeios, estin, obetir, omoifen, sebense, evion vosteren, evoraneion, tob nevumato, agio, cherestin, estin, obetir, ipsalafsin, sebense, evion entosen, evoraneion, tob nevumato, agio. السلام لك يا مريم. السلام لك يا مريم، خلاص أبينا آدم. السلام لك يا مريم يا أم الملجأ. السلام لك يا مريم تهليل حواء. السلام لك يا مريم فرح الأجيال. السلام لك يا مريم فرح هابيل البر.
السلام لك يا مريم العذراء الحقيقية. السلام لك يا مريم خلاص نوح. السلام لك يا مريم غير الدانسة الهادئة. السلام لك يا مريم نعمة إبراهيم. السلام لك يا مريم الأكليل غير مضمحل. السلام لك مريم خلاص اسحاق القديس. السلام لك يا مريم يا أم القدوس. السلام لك يا مريم تهلي يعقوب. السلام لك يا مريم ربوات مضافة. السلام لك مريم يا فخر يهوذا. السلام لك يا مريم يا أم السيد. السلام لك يا مريم ثبت أيوب البر. السلام لك يا مريم الحجر الكريم. السلام لك يا مريم يا أم الحبيب. السلام لك يا مريم ابنة الملك داود. السلام لك يا مريم صديقة سليمان. السلام لك يا مريم رفعت الصديقين. السلام لك مريم خلاص أشعية. السلام لك يا مريم شفاء أرميا. السلام لك يا مريم علمي حزقيا. السلام لك يا مريم يا مدانيا. السلام لك يا مريم قوتي لي. السلام لك يا مريم نعمة نشاء. السلام لك مريم والدة الإله. السلام لك يا مريم أم يسوع المسيح. السلام لك مريم الحماء الحسنة. السلام لك يا مريم أم ابن الله. جونسون اشترك معايا. ده حاجة استنى شوية. طيب ماشي. يا مريمي يا ست الأفكار قد موتي تعظيم من نور الأنوار ووهبتي تعظيم من عنده قد صار وحملت الخالق من دا لا يحتار. قد صرت أجوبة للرؤساء أمثال ضر
محجوبة وفي الإنجيل قد قال يعطوني التوبة في كل الأجيال يا ابنتي وقيم قد فقت الشرابيم من المنوتي يا أم الرحمة وانت قد صرتي مملوءة نعمة والله صرتي حجابا للكلمة واحتر فيك أرباب التفهيم يا تابوت العهد يا مجمر هارون يا روح المجد يا ابنة صهيون يا نور العيون بك نسعد ونحظى بالنعيم يا مملوء نعمة. Oh, full of grace, the fortifying fortress, the jewel of mercy, the aid of the poor. Your Son has purged us, O the intercessor of saints. Intercede for us, O Mother of mercy. قدم لك التعظيم يا ست الأبكار يا ابنة يواقيم يا كرسي مختار والمولود منك كلمة عنا العار الإله العظيم خالق الأدهار. The adornment of virgins, the holy mother, the purity of the pure, O light of lights, O jewel of grace, O mother of mercy, truly you are divine, filled and bearing fruit. يا ابنتي وقيم قد نلت التعظيم أنت هي أورشليم ذات المجد والفخار أنت هي صهيون يا جوهر مكنون فككت السجون من يد المكار. Your Son saved Adam, the repentant sinner. Humanity he set free from all adversaries. The Lord from your childhood witnessed your purity, and therefore has blessed you before all nations. أرسل لك غبريال بمحكم الأقوال وبشرك إذ قال الله لك اختار روح قدس ملاك وسكن في أحشاك يا عذراء طوباك في كل الأجيال. The unseen and holy was born from you and was called Jesus for all eyes to see. Moses saw the bush blazing with fire, its branches flaming, yet the bush was not consumed. مائتها العين ملتهبة بالنيران في العوسج والأقصى هي مريم زينة الأبكار والنار هي يسوع الرب القدوس معطينا الناموس مكتوبا في الأحجار. Isaiah
prophesied about the birth of Emmanuel, the Almighty King. Ezekiel saw a door through which the Lord entered. He sealed the door and claimed it highly exalted. عال هو قدري أن يسوع ابني لما ولد منك تزينت الأقطار وأيضا دانيال تنبأ حيث قال رأيت الكرسي على المقدار. In the firmament high I saw one like the Son of Man, who has dominion over all the earth. He is the Lord of hosts. Around him are the ranks, thousands and myriads, glorifying in reverence. يا ابنة يوقيم فقت الكروب وأيضا السرافيم وكل الآباء الأبرار منك جاء المولود الرب المعبود يمدح فيك دواء بالعشر الأوتار. The sound of the first string is the honor of your name. The Virgin will carry the Almighty King. And with the second string, David rejoices, chanting with hymns while playing his harp. الثالث يا ابنة أنت مؤتمنة بالنور مشتملة والرب كي اختار الوتر الربيع اصغى يا سميع ذا قول شائع في كل الأقطار. The fifth is a sign of hope, as a dove she appears, with offer gold upon her shoulders, with the 60th song. Praises I will not hide, but I will praise with him and proclaim to all. السابع إسقاط يا جبل الله العال تجسد منك المتعال بلا شك ولا إنكار. والثامن رنام للعذراء مريم اختارها المعظم وكللها بالفخار. The ninth string he said, from her will surely come God her Son, who sealed her virginity. With the 10th he sang, the power of God in Zion he appeared. لم يوجد في الدار مثلك أيتها البيت لأنك فككت الأسرار عن آدم والعار. يا سيدة الأكوان يا فخر الإيمان عبدك حيران غارق في الأوزار. Highly exalted are you, do not leave your servant. I hope that your Son accept me and remit my sins, for your intercession is heard and accepted, and defends us from the attacks of the adversary.
قم ونهض يا مسكين والبسه باليقين وقل آمين آمين، فهي تشفع في الحاضرين وأنا الخاطئ المسكين، مادحها في كل حين مالي يوم الدين. راشي انت راشي؟ انا مش متمكن في حاجه بس ده معاك. انت متمكن نص انا متاكد. اوكي اتفضل. لا مش حاسس اللحظه بس معاك. مجد مريم يتعظم في المشارق والغروب، كرموها عظموها ملكوها في القلوب، قد تلالا وتعالى ما لنورها غيره، وهي قالت حين نالت فلتطوبني شعور
في القلوب. قد رآها واصطفاها رب كل العالمين ووقاها مدبراها كل محظور يشين. مجد مريم يتعظم في المشارق والغروب. كرموها عظموها ملكوها في القلوب. هي رجاكم في شقاكم فاسمعوها يا خاطئين. لا تخافوا أن توافوا لحماها طالبين. The glory of Mary is magnified from sunrise to sunset. Honor her and magnify her. Let her reign over your heart. She is the highest shining star. Her brightness lasts forever. She said, when I loose, let all the nation bless me. مجد مريم يتعظم في المشارق والغروب. كرموها عظموها ملكوها في القلوب. هي تعرف وهي توصى أنها جزيل. فاقصدوها تجدوها لمعونتكم تميل. The glory of Mary is magnified from sunrise to sunset. Honor her, magnify her, let her reign over your heart. She is the highest Shining star, her brightness lasts forever. She said, when this is let all nations bless me. مجد مريم يتعظم في المشارق والغروب. كرموها عظموها
ملكوها في القلوب اذكرينا وانظرينا نظرات الأم للبنين واقبلينا واجعلينا بين صف العابدين. The angel said the Holy Ghost shall come upon you, and the power of the highest shall overshadow you. She is our Hope when we are hopeless, try to listen, oh sinners, have no fear to go to Mary and ask her for shelter. مجد مريم يتعظم في المشارق والغروب كرموها عظموها ملكوها في القلوب انجدينا وارشدينا نحو صدق الاعتقاد وامنحينا تربحينا لابنك حصن الوداد. She is known To all her children as a safe shelter. seek her You find that your aid. She is at hand. Remember us and have vanity, mighty of a mother to her sons. Accept us and count us among the true believers. مجد مريم يتعظم في المشارق والغروب كرموها عظموها ملكوها في القلوب ثم نسأل أن نؤهل لسعادة الختام حيث نسمع أن يسجع مدحوكي على الدوام
ليس لنا دل عند ربنا يسوع المسيح سوى تلبتك وشفاعتك يا سيداتنا كلنا السيدة والدته الإله نسألك يا ابن الله أن تحفظ حياة بطرية أركنا الأبطال ودروس رئيس الأحبار ثبته على كرسي لكي نسبحك مع والسرافيم صارخين
السلام لك يا مرة يا شريف هارون عربي انجليزي انجليزي انا عربي قولها بالعربي عشان السلام لك يا مريم يا والدة الإله القدوس السلام لك يا مريم يا بكر بتول وعروس السلام لك يا مريم يا تابوت عهد النعمة السلام لك يا مريم يا ثمرة لذيذة طعمة سلام لك يا مريم يا جنة وفردوس السلام لك يا مريم حملت الغير محسوس السلام لك يا مريم يا خليلة سليمان السلام لك يا مريم يا دواء يبرد تعبان السلام يا مريم يا ذات البتولية السلام لك يا مريم يا رجاء المسيحية السلام لك يا مريم يا زرع طاهر مبرور السلام لك يا مريم يا سلمى من الشرور enter is held to you, Mary, the intercessor for believers. Held to you, Mary, the righteousness of our sinner. Held to you, Mary, the light in the wilderness. Held to you, Mary, the pure and the virtuous. السلام لك يا مريم يا زهرة بأجل بيان السلام لك يا مريم يا عروسة للديان السلام لك يا مريم يا غالية وثمينة السلام لك يا مريم يا فضلة وأمينة Hail to you, Mary, the mighty one in wars. Hail to you, Mary, the river treasure of the Lord. Hail to you, Mary, the tablet of the new covenant. Hail to you, Mary, the helper of those in want. السلام لك يا مريم يا نسل طاهر معبود السلام لك يا مريم يا هيكل نقي مضبوط السلام لك يا مريم يا والدة الإله السلام لك يا مريم يا لائق في علا سلام لك يا مريم يا يهود غالي الأسماء السلام لك يا مريم يا زهرة في البستان يا عذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح قلوبنا بتحبك حب ملوش مثيل عايزين نفضل جنبك ونقول تراتيل
أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح وبتسد احتياجنا وتفيدي كمان في زحمة حياتنا تدينا الأمان أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح يا جمال مشاعرك حب حنان رعاية يا هنانا بأمومتك يا فخر البرايا أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح منك زاد إيماننا بزيارتك بيوتنا من يوفي بجمايلك يا قمرة في حياتنا يا أمنا العذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح فرحتي قلوبنا لما شفنا نورك يلا عذراء هلي دوحشنا ظهورك أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح احفظ لينا يا ربنا حياة بطريركنا الأنبات والدروس لسنين عديدة أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح واحفظ لينا يا ربنا حياة اسقفنا الأنبكراس لسنين عديدة أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيكي دايما بيحلو المديح Mary, our mother, the mother of Christ, O you who is always glorified with praise. Our hearts love you, love that has no end. We long to be close to you and sing songs of praise. Mary, our mother, the mother of Christ, O you who is always glorified with praise. You fulfill all our needs and overflow our wants, and in life's tough times you strengthen our faith. Mary, our mother, the mother of Christ, O you who is always glorified with praise. Great is your compassion and your tender loving care. Blessed is your motherhood, O bride of our race. Mary, our mother, the mother of Christ, O you who is always glorified with praise. Our faith has grown by your appearance in our homes. Who can forget your beauty, O light in our lives? Mary, our mother, the mother of Christ, O you who is always glorified with praise. You gladden our hearts when we saw your glory. Come, O Mother, quickly, we long for your appearance. Mary, our mother, the mother of Christ, O you who is always glorified with praise. Give for us, O our Lord, the life of our patriarch, our Pope and Batawadros, for many years to come. Mary, our mother, the mother of Christ, O you who is always glorified with praise. And also keep for us the life of our bishop, his grace and Baccharis, for many years to come. Mary, our mother, the mother of Christ, O you is always glorified with praise. Yeah. Magdo Maria. والله بكده والله يا جماعة ما عاد كده I'm sorry. أنت شو
طوباك يا مريم. العذراء ميم ره يمين قلناها دي قبل كده. مناش بس هو طوباك يا مريم أحسن نعم طوباك يا عصرون يعقوب موسى وشوية طوباك يا مريم ماك طوباك مش عارف البداية مجدك يا مريم فوق السماء عليت على الشيروبيم وأيضا على السرافيم عليت على الشيروبيم وأيضا على السرافيم طوباك يا مريم يا عصا هارون يا أبة موسى شرية هارون مجدك يا مريم أرفع من السماء ولدت لنا المخلص وأعطاك كل باء ولدت لنا المخلص وأعطاك كل باء ختمنا مين اللي يلعب النازل؟ انت تفضل. بسم الله والابن والروح القدس الاله واحد امين. Name of Father, Son, and the Holy Spirit, one God, امين. So انا عارف ان معظم الناس هنا انجليزي وعربي، so انا هحاول شويه معظم انجليزي وشويه عربي في النص يعني. So today I wanted to talk about something that at first may sound complicated. حاجه صعبه في الاول بس هي سهله يعني. It's a story ده احنا ممكن نتعلم منها. What happens if we ignore the example of Saint Mary? So طبعا انتوا عارفين من الامبارح او الامبارح ويوم السبت ان we have a theme for this week. And the theme is houses of prayers, houses of purity, houses of blessing. So النهارده we will take it a step up. أنا عايزنا نشوف the house of Saint Mary. What was the house of Saint Mary like? To me, if you ask me, the house of Saint Mary, there's three things that stand out. في ثلاث حاجات في بيت العذراء بيبانوا. The first thing, it was a house of wisdom. بيت في حكمة. تاني حاجة, it was a house of humility. بيت في تواضع. وتالت حاجة, it was a house where everybody measured their words. يعني كل واحد كان في البيت كان بيحسب كلامه. وده ما حد بيحسب كلامه دي is the practical application of wisdom and humility. So لو أنا عندي حكمة ولا عندي تواضع الطبيعي اللي يطلع من هنا اللي أنا أحسب كلامي. So النهاردة هناخد الثلاث حاجات دول. We're gonna take these three things and we're gonna look at the word Theotokos, the mother of God. How we receive this word from our fathers who practiced these three things, which again, wisdom, humility, and measuring your words. So, summary. We're going to look at the word Theotokos. Why do we use this word? While applying the three things, wisdom, humility, and measuring our words. So عشان نبتدي أنا عندي like a story, like a قصة. So في يوم من الأيام there was a patriarch giving a sermon في patriarch كان بيدي وعظة واتسأل واحد قال له should the Blessed Mary
be called Theotokos, she who have given birth to Christ, or she who's given birth to a man? So I'm going to ask my Sunday school kids, actually. What should we call St. Mary, Kiro? Mother of God, Theotokos, right? So it's a very simple answer. If someone asks you, what's the title of St. Mary? What should you call St. Mary? It's Theotokos, the Mother of God. But that patriarch didn't answer that simple answer. Simple answer is, she's the Mother of God. He answered, he said, neither are wrong. But the title, Christokos, meaning the Mother of Christ, she has given birth to Christ, is the best title. So طبعا, okay, دلوقتي زي في الزمن البطرك ده, everybody was using the word Theotokos. Ablique and St. Athanasius, St. Gregory the Theologian, St. John Chrysostom, يوحنا ذهبي الفم, الناس عمالقة يعني. كلهم use the word Theotokos. So جت منين كريستوكوس دي؟ محدش عارف. Okay? So anyway, بعد الوعظة, after the sermon, الناس جت للبطرك ده, priests and bishops, and told him very nicely and with respect, said, hey, it's Theotokos. There is no middle ground. يا إما تبقى العذراء أم الله, the woman who gave birth to God, or Christ is not God. There's no middle ground. But this person, yani, instead of taking the mistake and say, oh, you know what, it's a slip of the tongue, it happened, عادي, no problem, we'll fix it the next week or something, he doubled down on his mistake. And this is what I want us to note here. Because first, the three things that we talked about, what were they? Simone. I'm picking you because you're my Sunday school kid. What are the three things? Humility, wisdom, and measuring our words. So for humility, okay, sometimes we think that the opposite of humility is arrogance. Like I'm better than everybody else, so that means I'm not humble. But most of the time it's not. The opposite of humility most of the time is self-righteousness, which means I could do no mistake. So I'm not saying I'm better than everybody, I'm just saying I don't do mistakes. Okay, and that's what happened here. In that situation, it was self-righteousness, the opposite of humility. Anyway, so this person, and by the way, have anybody figured out the name by now? Who is this patriarch who was asked? Starts with an N and ends with an R or Orius. His picture is not here actually. So it was Nestorius, okay? نسطور بالعربي or Nestorius. Nestorius ناس كتير ما تعرفش كده، بس هو كان بطرك لمدينة القسطنطينية. So he's the patriarch of Constantinople. So he wasn't just anybody, he was a patriarch. So anyway, he said this, and obviously that caused a lot of issues that we're going to get into, but I want to stop here for a second and look back at the three things that we mentioned. So the first thing, wisdom. Obviously, his answer have no wisdom. There's two verses in Proverbs. I'm just going to move this here. So there's two verses in Proverbs. The first, both of them are back to back. Proverbs 26:4 and Proverbs 26:5. The first is very easy. Do not answer a fool according to his folly, lest you be like him. يعني بالعادي يعني ما تجاوبش العبيط بعبط عشان ما تبقاش عبيط زيه. Okay, so that's the first verse. The second is where is it? It's right after. Yep. Answer a fool according to his folly, lest he be wise in his own eyes. So the first one, don't answer a fool. And the second one, it says answer a fool. So which one is it? It looks kind of confusing, right? But it's not. Yes, you want to say something, Stephen? Well, it's both, okay? Don't answer a fool according to his folly. So if someone said something that it doesn't make any sense, don't respond back by something that doesn't make any sense. But you have to answer him to correct him if he said something that's wrong. So that's what this verse says.
So in the situation when someone asks us questions about theology or dogma or things that we may not know a lot about, like the situation that happened with this person, the first thing that we need to ask, okay, first, is it a legitimate question by someone who's trying to learn, or is it a game? So if someone comes up to you and says, hey, can God create a stone so heavy that he cannot move? This person is not trying to learn, obviously. This person is just playing games. So there is no need to answer that question. So the first thing is it a real question by someone who's trying to learn? Second thing is, was it answered already by the fathers of the church? So if someone comes to you and says, hey, why do we call St. Mary Theotokos, the Mother of God? This already got answered by the father of the church. So I don't need to spend a whole lot of time saying Christokos and not Christokos and all that. We already looked at it and it's already decided. The third one, and this is really important, is are you qualified to answer? Okay? Sometimes if the question is real by someone who's trying to learn and the fathers have not addressed it, that means if the fathers have addressed it, oh, that's okay. But the fathers have not addressed it, then you have to ask yourself, am I qualified to answer that question? And not everybody is. So that's the wisdom part. The second thing, and the example here is St. Mary, because I'm going to get to it, but the part about measuring our words and humility. So St. Mary is a great example because she always answered things in very few words that are measured. So anybody knows how many times that St. Mary speaks in the Bible? You can take a guess. It's okay. Kiro. 5. Very close. She spoke like 6 times. Okay? So that's it. She only spoke 6 times. The first one, how will this be since I'm a virgin? When the angel told her that she's going to be the mother of God. The second thing, when the angel explained, she said, I am the Lord's servant. The third time was when she met St. Elizabeth. The fourth time when she was in the temple and Jesus was lost and she said, hey, where have you been? I've been anxious looking for you. And the last 2 times is in the wedding of Galilee. So that's it. Every single time, she never gave a speech. Okay? Her longest sentence was when she prayed, when she met St. Elizabeth. Okay, my tongue magnifies the Lord. And she said like a bunch of other stuff after it. So that was the longest thing they ever said. So does that mean that she was there and not doing anything? No. Because in Acts, St. Luke tells us that they all joined in prayer along with the women and Mary, St. Mary, the mother of Jesus. So that means she was there. She was praying. She was active. But that doesn't mean she did not give speeches every time someone asked a question. And obviously she measured her words and she acted with wisdom and humility. It's like what St. James in his book said, okay? The tongue is, where is it? Yep. St. James said, no man can tame the tongue. It is an unruly evil, full of deadly poison. She took this advice and she applied it to his heart, only speaking when she needs to, with humility and wisdom. Now that we looked at what happened if you don't follow this advice and you start, saying things that doesn't make any sense and cause a lot of trouble. The other side is what happened if you do follow the advice that is from the house of St. Mary. So while all these things were happening in Constantinople, where Nestorius was, Pope Cyril is right here, okay? He has the pillar. He's standing on the pillar like this because his nickname is the Pillar of Faith. So he was in Alexandria. And at first, when it's first happening, he's like, I don't need to get involved. This is an internal issue far away from Alexandria. Between them, I hope it gets resolved, but I don't need to get involved and make it a big deal. But it didn't get resolved. And it came to Egypt, and the monks started having debates about it in the monasteries. Some people were saying, oh yeah, we should call her Theotokos. Some people saying, oh no, we should call her Christokos. Some people said, oh no, we should call her the Mother of Man. So obviously this was causing a lot of issues, so he had to get involved.
But when he got involved, he followed the 3 rules. He got involved with humility, he got involved with wisdom, and he got involved and measured his words. So he sent a very specific letter to the monks. بعت جواب للرهبان في مصر. في الجواب ده 3 حاجات قاله لهم. أول حاجة that ما قالش أنا رأيي كذا كذا كذا. قال he didn't say my opinion is so and so and so. He said that the fathers of the church, specifically St. Athanasius, have used the title Theotokos. استخدموا الترم Allah. And when he did the letter, he didn't send his letter to everybody. He just sent it to the monks where the debates was going on. And lastly, in the letter, he was very careful and he measured his words. He didn't say, this person doesn't know what he's talking about. He didn't say, he just was very careful, verse-sized, 1, 2, 3. Now, when he did this, it was a practical example of acting with humility, wisdom, and measuring our words. And obviously, I hope everybody knows that the way the story ends, where it goes back and forth for a while, and then the emperor, Theodosius, the younger, he gathers all the bishops and says, hey, we need to decide on this because there's lots of debate. And he took the word of St. Cyril and said, this is what we're going to follow. And that's why all the churches, the Catholic Church, our church, the word Theotokos is the accepted term. So that's how the story ends. But what I want to look at is how is this a lesson for us? For me personally, when I look at how the story ended up, and the one side acting with no wisdom and no humility, and the other side is acting with a lot of wisdom and humility, it's a lesson to measure my words and to pray for wisdom. And this is what I want to leave you guys with today, is that the House of St. Mary practiced humility, practiced wisdom, and measured the words that's being said. And this is the application for us, that we may also be like her and practice humility and wisdom and measuring our words. So thank you, and may the blessing of the St. Mary fast be with you all. Thank you.
ربي أعنا وإياهم جابز مراوت الجيبيو نبت شيري نبت نبما اسم واب تدريا سجيكي بود تنوش تمستهديون كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض معطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين علينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا ان لك الملك والقوه والمجد الى الابد امين. تعيش وتصلي.